25 жыл бойы емдеуге арналған аппараттарды шығарып келе жатқан ресейлі Гелатом зауыты Петропавлда кезекті көрмесін жайғастырды. Дертке дауа болар медициналық құралдарды қаланың Сердечное дәріханаларынан 20% жеңілдікпен сатып алуға болады. Көрме 90-ның 15 мен 27 аралығында өтеді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Для применять тепло мы применяем излучатель. Здесь идет излучение магнита и красным светом. Мавит, алмак, диамак, унилор мен теплон. Дархана сөресінде қасқата жайғастырылған құрылғылардың пайдасын Елатом құрылғылар зауытының менеджері Батима Сайдалинова түсіндіруде. Қала тұрғыны Имантай Баженов бүгін теплон аппаратын алмақшы екен. Бұл медицинал жабдықтың бел мен буын ауруларын емдеуде көмегі зор. Ұнағаны анау теплон деген аппарат, он насадкалары көп ауруға емдеп жазылуға, балаларға жарайды, үлкен адамдарға. Сол енді соны көрерміз. Соны аламыз. Ресейлік Гелатом зауыты құрылғыларының ел нарығына түскеніне 15 жылдан астам уақыт өткен. Бүгін бұл медициналық жабдықтар тұрғындардың зор сұранысына ие. Шипасы мол әрі сапалы аспаптарға 3 жылға кепілдік беріледі. Алмак 01 аппараты жүрек қан тамырлары жүйесі, бронха, ішек қарын жол ауруларын емдеуге септеседі. Бұны сырқырап, мазасы кетіп жүрген адамдарға да пайдасы бар. Мәселен, иықтағы немесе шынтақтағы буындарға былай қолдануға болады. Ол магниттік импульстар арқылы емдейді. Сондай қомыртқаға да келтіріп, үстіне жатуға болады. Бұл аппараттың құны 37700 теңге. Шипасы бар тағы бір құрылғы унилор деп аталады. Құрылғы гайморит ауруын емдеуде көмектеседі. Ол үшін аппаратты 7-10 күн бойы үзбей қолдану қажет. Оның қазіргі бағасы 21600 теңге. Инсульт пен бас ауырғанда таптырмайтын диамаг аппараттары бар. Ауырып қалсаңыз, үйде жатып ақ құрылғылардың көмегімен емделуге болады. Құны 95600 теңге. Унилор аппаратын кез келген адам өз бетінше қолдана беруіне болады. Құрылғылардың арнайы сипаттамалары бар. Құлаққа, мұрынға немесе тамаққа арналған. Қазір Елатом зауытының аппараттарын 20% жеңілдіктермен 90-ның 15 мен 27 аралығында өңіріміздегі барлық сердечное дәріханаларынан сатып алуға болады. Қосымша ақпаратты 33 15 55 телефон нөміріне қоңырау шалып біле аласыз. Тоғжан Ахмамбетова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.